Croeso i wasanaeth ar yr aelwyd Eglwys Dewi Sant ar Ddydd Iau'r Dyrchafael. Heddiw, cofiwn am Iesu, 20 wyrnod wedi dydd y Pasg, ar ôl iddo gyflawni ei waith daearol yn esgyn i'r nef ac yn dychweled at Dduw ei dad. Mae heddiw yn ddwyrnod i ni, fel i'r disgyblion gynt, i gymryd ysbaid, codi ein llygaid i fyny o gyfyngiadau a chyfyngderau'r presennol, edrych ar ehangder yr wybren las ac ymgolli yn y tragwyddol a'r sicrwydd fod Iesu trwy ei ddyrchafael gyda ni ym mhob sefyllfa, bob amser. Dyrchefwch, byrth dyrchefwch, a gorwch ddrysau draw, a brenin y gogoniant i'w ddwyfo lys a ddaw. Brenin hef i'w nefol sef sy'n esgyn. Ei apostolion yn ddynam arwyrydd mamau'n llawydd, hwy wel Sant Iau'r gwyn ar gopa bryn o lewydd. Ac yna daeth angylaidd lef, paham i'r nef a sallwch, chwi welsoch Iesu ar ei daith, mewn rwys gafferffaith harddwch. Ac eilwaith daw yn fawr yn glod, i wyddfodau arolion, fel yr esgynof at y tad, i wlad ac oruchafion. Boed i'n defosiwn i'n ein hyd, cyrraeddyd at yr orsef, i'r nef lerwyt ti Iesu mad, bydd gyda'r tad yn eistedd. Pob mawl i'r Iesu gada'r ner, sifriwch ser y nefoedd, a mawl i'r tad ar ysbryd glan, ar felys gan bydd pathoedd. Arglwydd agor ein gwefusau, a'n genau efynega dyfoliant. Canwn i ti o arglwydd a bendithiwn denw, a dywedwn am dy iachawdwriaeth o ddydd i ddydd. Gogoniant i'r tad ac i'r mab ac i'r ysbryd glân, fel yr oedd yn y dechrau y mae yn awr ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. A ddolwch yr arglwydd, i'w enw ef y bor mawl. Brenin brenhinoedd ac arglwydd arglwyddi, a gyfododd ac esgynnodd ac a ogoneddwyd. Gadewais dyn ni orchymyn parhaus i fynd allan, neu disgyblion o pob cenedl, bydyddio dysgu a byw i thogoniant. Bydde ni ganfod y bresenoldeb gyda ni bob amser, hyd ddiwedd amser. Bendigedig fyddo Duw am byth. Darlleniad o lyfr Actau, Pennod 1, adnod 1 i 11. Ysgrifennais y llyfr cyntaf, Theophilus, am yr holl bethau y dechreuodd Iesu ei gwneud a'i dysgu, hyd y dydd y cymerwyd ef i fyny. Wedi iddo roi gorchmynion trwy'r ysbryd glân i'r apostolion yr oedd wedi ei dewis. Dangosodd ei hun hefyd iddynt yn fyw,
wedi ei ddioddefaint drwy lawer o arwyddion sicr, gan fod yn weledig iddynt yn ystod 20 diwrnod a llefaru am deyrnas Dduw. A thra oedd gyda hwy, gorchmynnodd iddynt beidio ag ymadael o Jerusalem, ond disgwyl am yr hyn a addawodd y tad. Fe glywswch am hyn gen i fi, meddai, oherwydd a dŵr y bedyddiodd Ioan, ond fe'ch bedyddir chwi ar ysbryd glân ymhen ychydig ddyddiau. Felly, wedi iddynt ddod ynghyd, fe ofynasant iddo, arglwydd, ai dyma'r adeg yr wyt ti am adfer y deyrnas i Israel. Dywedodd yntau wrthynt, nid chwi sydd i wybod amseroedd neu brydiau y mae'r tad wedi ei gosod o fewn ei awdurdod ef ei hun, ond fe dderbyniwch nerth wedi'r ysbryd glân ddod arnoch, a byddwch yn dystion i mi yn Jerusalem ac yn holl Jwdea a Samaria a hyd eithaf y ddeiar. Wedi iddo ddweud hyn, a hwythau'n edrych, fe dyrchafwyd a chipiodd cwmwl ef o'i golwg. Fel yr oeddent yn syllu tua'r nef ac yntau'n mynd, dyma 2 ŵr yn sefyll yn ei hymyl mewn dillad gwyn, ac meddai'r rhain, wyr Galilea, pam yr ydych yn sefyll yn edrych tua'r nef? Bydd yr Iesu hwn, sydd wedi ei gymryd i fyny oddi wrthych i'r nef, yn dod yn yr un modd ag y gwelsoch ef yn mynd i'r nef. Cirwch hwyla'r holl bobloedd, rhowch o'r rogaeth lan i Dduw, can sofnadwy'r goruchaf, brenin yr holl ddau a ryw, meddar rostwng bobloedd lawer, ac yn hedloedd dan omni, ar oes i ni ein hetmefiaeth, balchder Jacob ydyw hi. Answn llawen fan ferrit sgyrn, answn bloedd ysganodd Duw, canwch fawli Dduw ein brenin, brenin yr holl ddau a ryw. Gyda phlant Duw Abram unodd, tawysogion yr holl fyd, gerau orsef efau piau, ac mae'n uwch na hwy i gyd. Darlleniad o Efengyl Lwc, pennod 24. Dywedodd wrthynt, dyma ystyr fy ngeiriau a lefarau syrffych pan oeddwn eto gyda chwi. Ei bod yn rhaid i bob peth gael ei gyflawni sy'n ysgrifenedig amdana fy nghyfraith Moses a'r proffwydi a'r salmau. Yna agorodd ei meddyliau i fynt ddeall yr ysgrythurau. Meddai wrthynt, fel hyn y mae'n ysgrifenedig, fod y Meseia i ddioddef ac i atgyfodi o fi wrth y meirw ar y trydydd dydd, a bod edifeirwch yn foddion maddeuant pechodau i'w gyhoeddi yn ei enw ef i'r holl genhedloedd gan ddechrau yn Jerusalem. Chwi yw'r tystion i'r pethau hyn. Ac yn awr rwyf fi'n anfon arnoch yr hyn a ddawodd yn had. Chwythau, arhoswch yn y ddinas nes eich gwisgo chwi o fi uchod a nerf. Aeth a chwi allan i gyffiniau Bethaniau. Yna cododd ei ddwylo a'i bendithio. Wrth ifo ei bendithio, fe ymadawodd â chwi ac fe'i dygwyd i fyny i'r nef. Wedi iddynt ei addoli ar ei gliniau, dychwelasant yn llawen iawn i Jerusalem,
ac yr oefent yn y deml yn ddi-baid, yn bendithio Duw. Esganodd Crist ein caethwad mawr goruwch yn hef mae'n ban, eddychof efynef ar ddawr trwy farw ar y bren. Mae'n eistedd ar fy heilawr tad ar orsef awr y nef, ac weler cyfan sydd mewn bodan ai awdurdod ef. Mae yno'n eiriol dros omni ar sail ei aberf drud, boed i foglod a mawl a bri a'n holl dylwyth a'r byd. Aeth Iesu a hwy gyffiniau Bethania, yn acododd ei ddwylo a'i bendithio. Wrth iddo ei bendithio, fe ymadawodd â hwy ac fe dygwyd i'r nef. Adnodau 50 i 51 o'r bedwaredd bennod ar 20 o Efengil Luc. Mae gwyl y dyrchafael yn un o ddiwrnodau pwysicaf yng nghalendr yr Eglwys ac ym mywyd Iesu. Heddiw, cofiwn am Iesu yn dychwelyd at ei dad nefol. Dathlwn a llawenydd ei ddyfodiad un plith trwy'r ymgnawdoliad ar ddydd Nadolig. Dathlwn a llawenydd ei fuddugoliaeth dros bechod, angau ar bedd trwy'r atgyfodiad ar ddydd y Pasg. Ac heddiw, Dydd Iau'r Dyrchafael, a'i waith ar y ddeiar wedi'i gyflawni, dathlwn a llawenydd a'i ymadawiad. Ei ddyfodiad, ei atgyfodiad, a'i ymadawiad. Ar y tri chongl fain hyn, tair prif wyl yr Eglwys, fe welwn Iesu y gair a ddaeth yn gnawd, fe welwn Iesu'r gwaredwr, ac fe welwn Iesu mab Duw. Mae gwyl y dyrchafael yn nodi diwedd gweinidogaeth ddaearol Iesu, a diwedd 20 wyrnod tymor y Pasg. Wedi'r atgyfodiad ymddangosodd Iesu nifer o weithiau i'w ddisgyblion, cyn esgyn i'r nef i gymryd ei le ar ddeheulaw Duw ei dad. Yng ngeiriau Sant Paul yn ei epistol at y Philippiaid. Am hynny, tra dyrchafodd Duw ef, a rhoedd o'r enw sydd goriwch pob enw, fel wrth enw Iesu y plygau pob glin yn y nef ac yr y ddeiar a than y ddeiar, ac y cyffesau pob tafod fod Iesu Grist yn arglwydd, ergogoniant Duw dad. Ac yn ein darlleniadau heddiw o'r Efengil yn ôl Sant Luc a hefyd o lyfr Actau'r Apostolion, y ddau lyfr wedi hysgrifennu gan yr un awdur, fe gawn yr hanes am yr esgyniad. Yn y ddau mae Iesu'n anerch ac yn annog ei ddisgyblion am y tro olaf ar ben mynydd yr olewydd. Ac wedi Iesu ei bendithio, fe ymadawodd â hwy ac fe'i dygwyd i fyny'r nef. Yn llyfr yr Actau mae Luc yn ychwanegu a chipiodd cwmwl ef o'i golwg. Anodd yw disgrifio'r hyn sy'n annisgrifiadwy, sydd y tu hwnt i brofiad dyn. Mae ein hiaith ni yn gyfyng iawn wrth geisio esbonio gwaith y dwyfol, ac mae hyn yn dod i'r amlwg wrth geisio disgrifio'r hyn a ddigwyddodd yn y dyrchafael. Yr unig geiriau oedd gan Luc i ddisgrifio'r annisgrifiadwy oedd codi fyny a chipiodd cwmwl ef o'i golwg. Beth gwelwn ni yma yw Luc yn defnyddio geiriau cyffredin bob dydd i geisio disgrifio'r anghyffredin a'r unigryw yn yr chafael Iesu. Ond dim dyma'r tro cyntaf i Iesu gael ei ddyrchafu oddi ar y ddeiar. Cymerwn eiliad i feddwl ble arall yn yr Efengil y dyrchafwyd ef. Yr ateb yw'r groes. Ar y groes fe ddyrchafwyd Iesu oddi ar y ddeiar. Ond gweithred dyn oedd hon,
y ddynoliaeth a wrthododd Iesu a'i gosod ar groesbren i gael gwared ohono ef a'i holl siarad am deyrnas Dduw a chariad am y ddeiant, doedd dim lle iddo a'i syniadau hirllig yn herio'r drefn. Ac felly fe'i groeshoeliwyd, ac fe'i ddyrchafwyd ar groesbren, yn ei a'i ddioddefaint i bawb cael gweld, yn destun gwawd a dirmig mwyn bod yn esiampl i gadw eraill rhag ei ddilyn ef. Ond heddiw, ar wyl y dyrchafael, nid dyn sy'n dyrchafu Iesu, ond Duw, yn ei godi oddi ar y ddeiar i bawb cael gweld, nid yn destun gwawd a dirmig, ond yn destun buddigoliaeth. Iesu y mab a gyflawnodd gyfraith cariad, a ddangosodd grym sydd gan gariad i orchfygu'r gweithaf, hyd yn oed angau a'r bedd. Ac mae'n bwysig i ni gofio, yn ei ddyrchafael, fe gariodd Iesu yn ei gorff atgyfodedig, greithiau ei ddioddefaint. Nid bywyd o hawddfyd oedd bywyd Iesu, ond bywyd o ymgodymu a heriau bywyd fel ninnau. Bywyd y gwas dioddefus oedd bywyd Iesu, ac oherwydd hynny y mae gennym geidwad yn Iesu sydd ar gallu gydymdeimlo a'n gwendidau ni, sydd yn deall gwendidau ei natur ddynol ni, ond yn fwy na hynny, un sydd yn deall beth ydyw i ddioddef wrth law dynion, y casineb, y creulondeb, ac mae creithiau ei ddioddeffaint arno o hyd. Epistol at yr Ibreaid yn dweud wrthym, gan fod gennym felly archoffeiriad mawr sydd wedi mynd drwy'r nefoedd sef Iesu mab Duw, gadewch i ni lynu wrtho'n cyffes, canis nid archoffeiriad heb allu gyd ddioddef a'n gwendidau sydd gennym, ond un sydd wedi ei demptio ym mhob peth, yn yr un modd â ni, ac eto heb bechod. Yng Nghrist, y mae ni geidwad sydd ar gallu gydymdeimlo â ni, a middo ef ei hun brofi bywyd yn ei llawnder. Nid Duw pyllenig yw ein Duw ni, ond Duw yng Nghrist a ddaeth atom ni, a ddaeth yn rhan o'i greadigaeth a bywyd beunyddiol yn ei holl amrywiaeth a chymlethdod, yn ei holl lawenydd ac yn ei holl boen, siom a gwewyr. Yn y dyrchafael, mae'r natur ddynol ei hun yn Iesu yn cael ei ddyrchafu. Ond gyda'r dyrchafael, daeth hefyd ymadawiad Iesu a'i ymwahanu oddi wrth ei ddisgyblion. Dyma'r disgyblion oedd ei ffarwel olaf a'i meistr a'i harglwydd nhw. Gwyddom nid hawdd i'w ffarwelio bob tro, mae'n gallu bod yn brofiad digon emosiynol. Ac eto mae'n rhyfedd i feddwl mae ymateb y disgyblion ar y cyntaf oedd un o'r rhyfeddod a syndod. Pam y myddai'r angel wrthynt yr ydych yn sefyll yn edrych tua'r nef, ac ni allwn ei beio am fod yn syn. Ond fe drodd ei syndod, nid yn dristwch, ond yn llawenydd wrth iddynt ddychweled i Jerusalem. Nid dwyrnod i dristau wrth farwelio oedd y dydd dyrchafael cyntaf. Nid dwyrnod ydoedd o deimlo gwacder yr absenoldeb chwaith. Oherwydd yr oedd y disgyblion yn gwybod Iesu y madel â nhw, eto nid oeddent ar eu pennau hunain. Oedd Iesu wedi ei gadael yn gorfforol, nid oedd wedi ei gadael yn amddifad. Roedd ei bresenoldeb gyda nhw yn barhaus. Tra oedd Iesu ar y ddeiar, roedd yn gyfyng i gyfyngiadau amser a lle. Ond trwy'r dyrchafael, daeth Iesu yn rhydd o'i gyfyngiadau deiarol i fod yno i bawb ym mhob lle ac ym mhob oes. Roedd Iesu gyda'i ddisgyblion yn ffordd wahanol. Ac i ni sydd dal yn byw o dan ein cyfyngiadau presennol ac yn dysgu i fyw ein bywydau tra'n cadw'n pellter oddi wrth ein gilydd, a theimlwn golled ein cymdeithas gyda'n gilydd fel eglwys. Efallai eleni mae dyrchafael Iesu yn ein galw ni yn bennaf oll fel eglwys, un atgoffa ni ein bod ar wahân i'n gilydd yn gorfforol,
Eto yr un yw ein cymundeb a'n gilydd, yr un yw ein cymdeithas a'n gilydd. Cawn ein huno yn ein ffydd, yn ein harglwydd Iesu Grist, yr Iesu croeshoeliedig, atgyfodedig a dyrchafedig. Oherwydd ynddo ef, un teulu ydym, ac nid oes dim allai'n gwahanu ni o'i bresenoldeb ef. Amen. Gan ddyrchafu ein colonnau yn meddyliau at Grist sydd wedi esgyn i'r uchelder, gadewch i ni weddio. Wrth i ni ymuno ar holl Cristionogion i offrymu mawl am ddyrchafael ein harglwydd Iesu Grist, gweddiwn y bydd yr Eglwys a dawodd ef yn parhau ei waith ar y ddaear. Gan fod yn ffyddlon i'w galwedigaeth, bydded iddi dystiolaethu i'w ogoniant trwy ddatgan a datguddio ei gariad a chibol. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Wrth i ni gofio heddiw am Iesu yn esgyn i'r neb a chreithiau ei ddioddefaint ar ei gorff, gweddiwn y cawninau gwell ddealltwriaeth o natur ddynol ni. Dysga bob un ohonom i barchu urddas a hawliau pobl eraill fel plant i'r un tad. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Yn ein bywydau pob dydd, gyniata na fydd gofalon y presennol yn cyfyngu ein gweledigaeth. Bydded i bopeth a wnawn yn ein teuluoedd a'n gwaith gael ei weld yng ngoleuni Crist a'i offrymu ddo ef a wasanaethwn fel ein harglwydd. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Trwy ei ddioddefiadau ar y ddaear a thrwy ei ddyrchafael, y mae gennym arch o ffeiriad mawr tosturiol sydd ar gallu i gyd ymdeimlo â ni, ac felly gweddiwn dros bawb sydd mewn perygl, galar neu unrhyw fath o drallod, dros y claf, ydy gyfaill, ydy gartref ar anghennus, a thros bawb sy'n gweini arnynt, enwedig yn ystod y cyfnod anodd hwn. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Trwy Grist a gorwyd y ffordd i'r bywyd tragwyddol, felly ymddiriedwn i thofal grasol bawb a fu farw yn ei dangnefedd. Rhodded y gwaredwr atgyfodedig a dyrchafedig iddynt rhan yn ei lawenydd. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Fel y dysgodd ein hiechawdwr ni, gweddiwn yn hyderus. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiwn unna ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, gan is eiddot tiw'r deyrnas a'r gallu a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Y colect ar gyfer Dydd Iau'r Dyrchafael. O llalluog Dduw, erfyniwn arnat gyniatau, megis yr ydym yn credu thyn i ganedig fab esgyn i'r nef, felly fod i'n unnau yn meddylfryd ein calon ymddyrchafael yno, a thrigon wastad gyda gef, sy'n byw ac yn teyrnasu gyda thi ar ysbryd glân, yn un Duw, yn oes oesoedd. Amen. O Dduw, awdur tangnefedd a charwr cytundeb, y mae dydnabod yn fywyd rhagwyddol, a wasanaethu yn rhyddid perffaith. Amddiffyn ni rhag holl ymysodiadau ein gylynion, fel a ninnau'n llwyr ymddiried yn dynodded, nad ofnwn allu neb o'n gwrthwynebwyr, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Agweddiwn y trydydd colect gyda'n gilydd. Dragwyddol Dduw a Thad, y creuwyd ni trwy dy allu, a'n prynu trwy dy gariad. Tywys ni a nertha ni a thysbryd, fel y gallwn yn rhoi ein hunain i ti trwy gari a gwasanaethu'n gilydd, yn un, yn Iesu Grist ein harglwydd. Amen.
hwn gan inghdyn chwysu y gwaed yn ddafnau mawr, y gwrfi gynta'n y gwaedi ar y groes rhwng nefad fawr, a'r un fi gynta'n y gorwedd yn y fyd mewn distaw feb, sydd heddiw ar yr orsef mewn gogon nefis wedd. Y tywysog mawr gyfododd heb ofn na braw na beris, a deiniog li yn efoedd a'i dwgi mewn i'w lys. Dyrchefwch byrdd, dyrchefwch, a gorwch ddrysau draw, a brenin y gogoniant i ddwy folus a ddaw. Nid preseb ac nid croesau, nid bef na dirmig mwy, nid chefain cryf na dagrau, na chwys, na chlais, na chlwy. Gogoniant ar ogoniant am ddioddef is y nef, yn rydde parch am oliant bydd roddir i foef. Bydded i Grist ein brenin dyrchafedig, dywallt arnoch a'i roddion helaeth, fel y gallwch a'i wasanaethu ef a theirnasu gydag ef yn ei ogoniant. A bendith Duw holl alluog, y tad y mab yr ysbryd glân, a fo'n eich plith ac y drigo gyda chwi yn wastad. Amen.